Pamiarsa, daweg rahina Galungan ring masa pandemi COVID-19, akeh destinasi wisata sane krauhin wisatawan lokal Bali. Wisata Eka Tirta sane magenah ring Desa Angsri Tabanan, daweg rahina Galungan krauhin makeh wisatawan lokal Bali. Sakewanten wilangan wisatawan kawatesin karoblahan diri antuk setata ngamargiang protokol kesehatan. Wisata Eka Tirta kawangun daweg warsa 2018. Soft opening kamargiang ring warsa 2019. I Made Herman Saputra, silih tunggil krama sane nuenang wut Wisata Eka Tirta maosang, ring masan pandemi COVID-19, Wisata Eka Tirta wantah ngayahin pangunjung wiadin wisatawan sane sampun mesen dumunan. Pengelola taler ngamargiang protokol kesehatan COVID-19, mangda nenten ramia ring kolam, sane prasida nincapang panglalah COVID-19. Rikala pariwisata lokal kamungkah daweg 31 Juli 2025, pengelola sampun trima pangunjung wiadin wisatawan. Ring rahina Galungan puniki, pangunjung sane rauh nincap kantos 50%, sayang ring rahina biasa. Yadiastun sasapunika, angganing pengelola kawatesin pangunjung nyabran rahina wantah karoblah diri. Kalau dari masa pandemi, pertama pandemi yang kita juga ngikutin aturan pemerintah itu kita tutup, tapi setelah berapa 2 bulan kita tetap buka, tapi mengikuti by booking aja, mengikuti protokol. Semuanya yang datang by booking gitu, biar tidak ada penumpukan. Nah, niki mulai bukanya dari anjuran pemerintah Bali nih kan, dari kurang lebih 2 bulan lalu gitu nggih. Sempat mulai dibuka, tapi kita juga tetap ada tempat cuci tangan. Nah, kalau untuk jaga jarak kita sudah himbau dan pada dasarnya masyarakat harusnya sudah tahu semua menggunakan masker kalau sudah datang ke area kerumunan orang. Tapi di sini kita tetap kalau sudah mulai full, kita mulai tolak sedikit untuk menangani pandemi ini. Kalau untuk maksimalnya kita paling banyak itu 150 orang, dan karena di sini ya area kita cukup luas, kurang lebih niki 75 are luasnya, dan kita juga orang-orang yang tidak ingin berkerumun tempatnya lumayan luas untuk apa, menjaga jarak. Made Herman Saputra nlatarang, wenten tetiga kolam ring sisi minakadi genah nglangi antuk dalem kantos ameter langkungan, kolam genah marendem antuk dalem 80 sentimeter miwah kolam majeng alit-alit. Satios punika kasiagiang taler kolam genah marendem keluarga sane prasida madaging limang diri. Wisata Eka Tirta puniki taler madampingan sareng telabah, mawinan maweweh genah plalian toya ring palemahan taler lapangan genah kemah. Kelompok pendiri sane 22 diri puniki ngwangun destinasi inucap, pinaka utsaha nglimbakang sumber daya alam sane maius becik majeng palemahan, saha kasiagiang majeng wisatawan lokal taler nasional. Wisatawan sane rauh nenten pacang nelasang jinah sane akeh. Harga tiket ngranjing dewasa wantah 10.000 rupiah adiri, alit-alit 5.000 rupiah. Antuk prabea sane mudah, wisatawan prasida ngawigunayang tetiga kolam air panas sane wenten. Yening meled ngawigunayang ruangan, wisatawan wantah ngawewehin malih 20.000 rupiah antuk kapasitas limang diri sane kawatesin wantah 30 menit. Destinasi sane mudah taler becik kawigunayang pinaka genah terapi kesehatan. Indrawan, Bali TV.